بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жигьад гьабиялъул, ай гъазават гьабиялъул бицунеб бетӀералде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀакълъунго бегьизе гьабунин абун, гьитӀинал ясазе расандизе жиндихъ сурат бугеб жоялдалъун маслахӀаталъе гӀоло гьединго гьабги букӀунин абун, ай гӀисинал ясазул кӀилкӀал разе гӀиндул рорхиги. Гьединго нехеца цӀалана, щив чи вугониги жив хӀайваналда цадахъ вукӀун, гъолъ хвезабураб жо къасе букӀа, къаде букӀа, гъос бецӀизе кколин абун. ХӀайван жибго цохӀо авлахъалде гъос биччан бугонани бетӀеранчияс, гъолъ бекьараб жо тӀорщел хвезабунани яги цогидаб жо хвезабунани къаде, гъолъул бетӀергьанас гъо бецӀиларин абун, къасе хвезабунанани бецӀизе кколин абун, кӀарчанхъи гьабун бугонанани, гъос бечча-бехъан тей гьабун бугонани, гъоб бухьиналъулъ, бечча-бехъан тей гьабун гьечӀонани бецӀизе кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана кетуялда рехиараб хӀинчӀ яги тӀагӀам хвезе гьабунанани, гъолъ гъоб хвезабулеблъиги лъалеб букӀун, гъолъул бетӀергьанас гъоб бецӀизе кколин абун, къасе хвезабунаниги, къаде хвезабунаниги, гъоб кету бухьиналъулъ гъос кӀарчанхъи гьабун бугонанани. Гьединго зарал гьабулеб кету нахъе чӀвалин абун, хӀинчӀалда рехиарахъе букӀа, тӀагӀамахъе букӀа гъолъул кваназе абун, гъо тӀаде кӀанцӀулев чи нахъе чӀвалеб гӀадинан тартиб цӀуниялдалъун нахъе чӀвалин абун, гъоб зарал гьабулеб чӀун бугеб хӀалалъ гъоб кету чӀваларин абун, щегорехи гьелъул квешлъиялдаса цӀунизе рес букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, бабул жигьади, жигьадалъул, ай Аллагьасул нухда рагъабиялъул, гъазаваталъул бицунеб бетӀер бугила гьаб. Гьеб мужагьадат абураб жоялдасан босараб бугила. Гьеб бугила мукъаталат, Аллагьасул нухда данде рагъи. Ай кафурзаби рукӀине кколел руго гьаб рагӀиялда рекъон данде рагъулеллъун, гъозда данде рагъабизе кканани. هو فرض كفاية كل عام ولو مرة إذا كان الكفار ببلادهم. Гьеб жигьадаби, гъазаватаби фарзу кифаят бугила. Ай цо жамагӀаталъ гьабунанани гъазават, цогидаздаса фарз тӀаса кколеб. Щибаб санайил гӀадинан гъазават гьабизе фарзу кифаят бугила лъагӀалилда жаниб цо нухалъаги. Гьелъ гӀей гьабулела цо нухалъ гьабунанани. Гъо кафурзаби жодорго шагьаралда ругонани, дандеги рагъулел ругонани, гьебги лъазе ккол. ويتعين إذا دخلوا بلدنا كما يأتي. Жив-жив чиясда тӀадаб букӀунила гъол кафурзабазде данде рагъабизе, гъол нехер шагьаралде, ай бусурбабазул шагьаралде жанире лъугьанани, данахъ бачӀине бугеб гӀадинан. وحكم فرض الكفاية أنه إذا فعله من فيهم كفاية سقط الحرج عنه وعن الباقين. Фарзул кифаят абураб жоялъул хӀукму бугила. Гьеб фарзул кифаят абураб жоялъул хӀукму, ай цояз абунани цогидаздаса фарз тӀаса кколин абураб жоялъул хӀукму, гьеб бугила цо чияс жиндалъун гӀей гьабулев гъозда гьоркьов вугев чияс, ай, мисалалъе босун, кафурзабазда данде чӀезе кӀолев, гьагъал бусурбабаз гьоркьов вугев чияс, гьединан гӀей гьабулев чияс гьеб гьабунанани, фарзу кифаятлъун бугеб жо, жигьад букӀа, цогидаб жо букӀа, мисалалъе босун. Гъосдасаги, хутӀарал бусурбабаздасаги мунагь тӀаса кколеб букӀин бугила гьелъул хӀукму. Мунагь тӀаса кколела гъосдасаги, хутӀарал бусурбабаздасаги. ويأثم كل من لا عذر له من المسلمين إن تركوه وإن جهلوا. Фарзул кифаят, гьеб фарз тананани бусурбабаздасан жиндие гӀузру гьечӀев чияс, гӀузру батанани мунагьалъукье кколарил, гӀузру гьечӀев чияс тананани кинавниги чияс жиндие гӀузру гьечӀев бусурбабаздасан, гьагъал киналго мунагьалъукье кколил. ЦогӀаги чияс гьабизе ккола гъоб, гъозда лъачӀонанигицин Гъол мунагьалъукье кколела гъоз гъоб теялдалъун, фарзул кифаятлъун бугеб жо теялдалъун. Ай, жодода лъангутӀиялъулъ гъоз кӀарчанлъи гьабун бугонани абун баян кьолеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Ай, бусурбабазул жамагӀаталда лъачӀо фарзу кифаят букӀин жаназалъул как базе, мисалалъе босун. Гъоз гъоб бачӀо, лъачӀогун бачӀонанигицин, цо жамагӀаталъаги базе кколебхидал, бачӀо гъоз гъоб, гъозда лъачӀогун бачӀогун тананигицин гъол мунагьалъукье кколела, гъоз лъангутӀиялъулъ кӀарчанлъи гьабун бугонанани хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. وفروضها كثيرة. Гьанже гъоб фарзул кифаят гӀемерал ругила, ай цо жамагӀаталъ гьабунани цогидазаса фарз тӀаса кколел жал гӀемерал ругила. Мисалал рачунел руго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: كقيام بحجج دينية، وهي البراهين على إثبات الصانع سبحانه وما يجب له من الصفات ويستحيل عليه منها. Фарзул кифаяталъе мисал бугила диниял хӀужаби тӀалаб гьабизе цо чи чӀей, гьелъие вахъин. Бусурбабаздасан цо чигӀаги гьелъие вахъинчӀонани, киналго мунагьалъукье кколела. Гьел ругила бургьанал, ай хӀужаби, ТӀадегӀанав Аллагь вукӀин чӀеялъе жал рачунел бургьанал, хӀужаби ругила, гьел тӀалаб гьабизе вахъине ккола бусурбабаздасан чи. Гьединго гьеб жоги бугила Аллагьасе рукӀине тӀалъулел сифатаздасан. Аллагь цевегосев вукӀин, Аллагь вугев вукӀин, жиндие авал гьечӀев, ахир гьечӀев. Гьединал Аллагьасе тӀалъулелщинал сифаталги гьел тӀалаб гьабизе вахъине ккола бусурбабаздасан чи, киназдасаго мунагь тӀаса ккезе букӀине. Гьединго Аллагьасе рукӀине батӀулал, бегьуларел сифатал лъазе гьаризе рахъинеги ккола. Цоясаги тӀалаб гьабизе гьел сифатал, бегьуларелги тӀалъулелги Аллагьасе рукӀине кколел сифатал, гьел тӀалаб гьабизе вахъине ккола бусурбабаздасан цо чигӀаги. وعلى إثبات النبوة وما ورد به الشرع من المعاد والحساب وغير ذلك. Гьединго авараглъи чӀезабиялъе ругел хӀужаби, гьел тӀалаб гьабизеги рахъине ккола бусурбабаздасан цо чигӀаги. Гьединго шаргӀ жиндалъун бачӀараб жо, ахираталдасан, гьединго хӀисаб букӀине бугин абун, гьединго гьеб гореб цогидаб жоги, шаргӀ жиндалъун бачӀараб жо. Мисалалъе босун, хун хадусан тӀаде рахъинаризе рукӀин, хабалъе тӀаде рахъинаризе рукӀин, гӀакъуба гьабизе букӀин, алжаналъуре лъугьине рукӀин. Гьеб кинабго жо шаргӀ жиндалъун бачӀараб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиб бицараб, гьеб тӀалаб гьабизе вахъине ккола бусурбабаздасан цо чи. وعلوم شرعية كتفسير وحديث وفقه زائد على ما لا بد منه وما يتعلق بها بحيث يصلح للقضاء والإفتاء للحاجة إليهما. Гьединго шаргӀиял гӀелмаби тӀалаб гьабизеги вахъине ккола бусурбабаздасан цогӀаги чи. Къуръаналъул тафсир лъазабизе, хӀадис лъазабизе, гьединго жив-жив чиясда тӀадаб букӀунеб, гьелдаса цӀикӀкӀараб гӀелму, фикъгьияб гӀелму, какида жанир рукӀунел ахӀкамал, какичуриял жанир рукӀунел хӀукмаби, гьел киналниги жо жив чиясда лъазе кколеб тӀадаб къадаралдасаги цӀикӀкӀараб къадар лъазабизеги вахъине кколел, гьебги фарзу кифаят кколела. Гьединго гьеб шаргӀиял хӀукмабазда жиб хурхунеб жо, гьеб лъазабизеги вахъине кколела. Гьебги фарзул кифаят бугила. Гьеб куцалда дибирлъиялъеги хӀукму кьеялъеги бегьулеб куцал, гьединаб куцалда лъазабизе вахъине кколела. Щегорелъи, гьеб кӀиялдего гӀадамазул хӀажат ккараб букӀиналъе гӀоло, дибирлъиялъеги шаргӀияб хӀукму кьеялъеги чи къваригӀунелъидал. ودفع ضرر معصوم من مسلم وذمي ومستأمن جائع لم يصل لحالة الاضطرار أو عار أو نحوهما. Гьединго бусурбабазда гьоркьосан чи вукӀине ккола жив вахъунев, жиндир бицӀунарав чиясе кколеб зарал нахъе чӀвазе. Гьединан вахъинеги кколила бусурбабаздасан чи, гьебги фарзул кифаят бугила. Бусурманчи вукӀа гъо жиндир бицӀунарав чи, яги кафурчи вукӀа нехергун ракълида вугев, яги аманат божилъ гьабун вачӀарав кафурчи вукӀайила. Гьев жиндир бицӀунарав чи вакъунги вугев, чӀварчӀадиялъул хӀалалда жив щечӀев. Ай холеб хӀалалда жив щечӀеб куцалда вакъун вугев чи, гьесие кколеб зарал нахъе чӀвазе чи вахъине ккола бусурбабазда гьоркьосан. Гьебги фарзу кифаят бугила. Амма чӀварчӀадиялъул хӀалалде гъов щун ватананани, гьеб мехалъ гъов гъодинаб хӀалалде ккун вукӀин лъалевщинав чиясда тӀадаб бугила гъосие тӀагӀам кьезейин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Яги гъов жиндир бицӀунарав чи вуго гӀицӀав, ретӀел гьечӀев. Гьесие кколеб зарал нахъе чӀвазе бусурбабазда гьоркьосан цо чигӀаги вахъине ккола. Яги гьеб кӀиялдаго релълъарав, яги унтарав вуго, гъосие кколеб зарал, гьеб зарал нахъе чӀвазе цогӀаги чи вахъине кколила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб жив-жив чиясда тӀадаб, гьединго цо чияс гьабунани цогидасас тӀаса кколеб фарз букӀа, гьеб нехеца тӀубазе, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.